Entara batang berita Iban ngalih hari tu. Transformasyen digital negap institusyen akim syariah Sarawak. Menteri Australia nemuai ke Kuching negap kaul dua menua. Info Fun with UKAS mai sada nembiak ngagai tuai perintah. Selamat ngalih hari sereta tabi basa nuju semua ku Esna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Iban. Isi berita dipun enggau Institusyen Akim Syariah Sarawak nyingkang nuju jeman digital penuh nengah pengawa bejalaika sistem i-Syariah siti pelasar pintar bekenaka teknologi digital enggau Artificial Intelligence, ai. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Wan Tengah Ali Hasan madah sistem nya nyadi siti pengawa strategik Opis Akim Syariah Sarawak, JKSS, begulai enggau Sarawak Information System Sdn Bhd Sains dikena negapka pengawa meri servis syariah ti sikar, lurus enggau ngasi. I-Syariah ini turut memperkukuh pelaksanaan e-Government melalui pemerkasaan akses dalam talian pengurusan kes secara digital serta pengurusan data yang bersepadu dan selamat. Lebih penting, langkah ini seiring dengan kerangka Sarawak Digital Economy Blueprint 2030 yang antara lain menggariskan keperluan untuk memperluaskan transformasi digital ke semua sektor termasuk pentadbiran undang-undang dan kehakiman syariah. Iya nibar ke jaku nya lebuh bejadika Konvensyen Syariah Nasional Sarawak, KOSCAS, ditu, kena Hari Dua. Konvensyen ngena rambai jaku Digital Revolution in Shariah Judiciary of Sarawak nya seriris enggau gelumbang revolusyen industri keempat, IR 4.0, enggau Strategi Pemansang Pengudah Covid 19 Sarawak, PCDS 2030, ti ngena digital nyadi pugu pemansang nengeri. Datuk Amar Awang Tengah madah baru pejalai sistem i-Syariah mega nyukung tukuh Sarawak Digital Economy Blueprint 2030 lalu nyadi pugu ngagai atur pengawa pintar bekenaka prinsip Islam. Ngenang pekara nya, iya mega minta ngambika sistem i-Syariah diangkat nyadi chuan Smart Shariah Governance ti begulaika nilai Islam enggau pengelebih teknologi moden chara holistik. Tembu pengawa bejadi nya, Datuk Amar Wang Tengah ngemata pengawa besilih sempekat enggau nyain Sempekat Pemereti Ati, MOU, entara JKSS enggau tiga universiti iya nya Universiti Islam Antarabangsa, Universiti Sains Islam Malaysia enggau Universiti Malaya. Nangkan nya, Menteri Dagang enggau Kaul Asia Kandang Utara Australia Robin Cahill udah datai di Kuching kemari serimbai program nemuai gawa empat hari ditu. Tuju penemuai nya dikena ngenegap kaul Sarawak enggau kandang utara Australia lebih agi ba pekara dagang temuai, budaya enggau kaul rayat. Kelimpah ari nya, penemuai nya mega dikena ngenegap kaul diplomatik sereta besilih rama Sarawak enggau Australia. Penemuai Robin dipun enggau pengawa ngelawa Muzium Budaya Borneo BCM pukul 11 pagi. Iya meh nya diberi penerang senentang pesaka sejarah enggau budaya pupu bansa di Sarawak ke dipandang ba muzium nya nyengkaum pemandang interaktif enggau artifak pesaka bansa Dayak, Melayu, Melanau enggau China. Kelimpah ngelawa BCM, Robin ngatur randau enggau Sapit Premier Sarawak Dato Amar Wan Tengah Ali Hassan ba Wisma Sumber Alam ngalih hari nya lalu ngulu pengerami makai lemai ke bela digulu Sapit Premier Sarawak Dato Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian ba endur ke sama. Seraya siti ari segmen ba program Outreach Unit Komunikasi Am Sarawak UKAS, Info Fun with UKAS nyadi pelasar mai sada bala nembiak kemaya hari kelebih agi ngagai bala tuai ba Perintah Sarawak. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau UKAS Datuk Abdullah Saidol madah, rampa belajar kemaya hari enda ulih ngenggaika bida jeman dulu ke alai bisi pematut mai sada baru bala nembiak patut diperunding. Berindik ari nya ku iya, UKAS ti nyadi siti ari gempung pemadah Perintah Sarawak ngatur program baka nya ngambi sada bala nembiak ba kandang menua tu ulih dibai ngagai bala tuai kanan udah nya ngiga chara mutar ngambi tetangkupka sada baru sida. Jadi usaha kerajaan bukan hanya daripada atas ke bawah, bukan untuk kami madah kita what should be done, what what is it to be done, things like that. We want to hear from you also, how do you want the future to be, supaya pemimpin sekarang dapat uh, menstruktur ataupun membuat satu formula yang lebih efisien, yang lebih uh, tepat mengikut selera generasi yang akan datang. Iya nyebut jaku nya lebuh bejaku ba pengawa nangguh Info Fun with UKAS ditu kena Hari Dua. Kelimpah mai sada nembiak, Datuk Abdullah madahka program Info Fun with UKAS. Mega nyadi pelasar berkongsi inisiatif Perintah Sarawak serta nerima timbal raban nembiak pasal pengawal perintah lebih lagi buat sektor pelajar. So all that are things that we take note dan sentiasa kami utarakan kepada pemimpin di atas. So it's very important to share your wawasan, impian kamu dan juga keresahan, kegelisahan semua warga pelajar di mana jua mereka berada di seluruh Sarawak. Sama datai Tuai Pegawai Eksekutif Tegas Digital Village Udin Bujang, Sapit Direktor UKAS Muhammad Faizal Shah Ali, Tuai Unit Perkara Korporat Opis Menteri Pelajar Inovasi dengan Pemansang Penau Sarawak MEITD Surayah Moshidi, Sapit Direktor Unit Pelajar Yayasan Sarawak Watson Chungat Leonard Do, serta temuai di Pepasa Kebukai. Berebak enggau nya, Dato' Abdullah madah ke Karnival Lumba Media Sarawak Kasumes deka diatur ninting tahun. Serumai Hari Pemerintah Nasional jadi pelasar negap kaul perintah negeri ngau raban media pa Sarawak. Kuya program ke diatur Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS tu ukai semina alai ngisi maya lepa serta narak gaya hidup pepengerai, tak megak grafik kaul pemekuh media serta perintah negeri. InsyaAllah kita akan teruskan program sebegini setiap tahun sempena Hari Wartawan di mengikut zon, zon Miri, zon Sibu dan di Kuching. Dan buat sementara waktu hanya beberapa sukan yang kita pilih termasuk football, badminton, ada futsal dan sebagainya. Ia berlaku minyak buat pengerami bicara Kasumes 2025 di Kuching kena hari dua. Nerang siliak ia madah macam penemu baru benong di perundiang dekat dipasuk berenggat nangkan tu ila. Ia megak merambut tiap agensi media numbuh ke tiam sidak yampu dikena ngeluk program lumba atau kemain kelimpah ngelanggur numbuh ke komiti miat hari pengari media dikena nyaup UKAS nyeraris atur program pada hari. Dulu orangnya berjakuk ngelalu Direktor UKAS Awang Putra Yusri Awang Rezwan nerang ke Kasumes ukai seminat pelasar lumba ngau ngisi maya lepak tanya di medium besar yang rapid ke kaul pengemeran media ngau agensi perintah di negeri itu. Programnya aku ya ukai seminat jadi nalan ngisi maya lepak ngau ngelaku ke gaya hidup pepengerai tang megak jadi nalan negut ke sintal kaul serta semangat kerjasama raban media ngau perintah. Dan ini sebagai satu aktiviti yang kita galakkan warga media kita dalam kita bertugas dan tugas-tugas bidang kewartawanan, kita juga perlu beriadah betul ha, supaya badan sihat, ya, jiwa pun tenang dan bersemangat untuk meneruskan kerja masing-masing. Dan Kasumes juga bertujuan untuk merapatkan silaturahim kalangan para media kita. Mungkin pihak media kita, mungkin PR, pegawai-pegawai jabatan agensi kerajaan yang terlibat sama dan bukan yang baru dikenali oleh keluarga media kita. Dan dalam dunia pekerjaan dan kadang-kadang penuh tekanan dan cabaran, aktiviti seperti ini dapat dijadikan medan untuk melepaskan tekanan, meningkatkan motivasi dan membina semangat untuk. Ungkup berikut Kasumes 2025 sudah diatur berenggat bertiga zon besar, ianya zon tengah di Sibu, zon utara di Miri, dengan zon selatan di Kuching. Ba edition Kuching, tiga bangsa lumba di Pekiat, ianya pickleball, bowling, engau badminton, ti diguluk bala pemekuh media, UPS engau agensi perintah. Lalu berita kepenudi bisi 160 ikut tuai raban bangsa ngau tuai komuniti KMKK hari pelilih pakan ngau Serikai, udah nguluk kus modul integriti irian tuai rakyat MIKM, tikas 1 renggat 17, ngau tikas 2 renggat 6 bilangan 5 2025 berbalai mayuh guna UPS Perintah Sarawak bagi menua Serikai. Kaban Kunsil Negeri Adun Pakan Tan Sri William Mawan Ikom Madah, kursnya diatur setipak ngau juluk Premier Sarawak. Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, kuda menjadi ke program MIKM nengah program Amanat Perdana Integriti MAPI nyadi sebagai hari pengawak ngemujur inisiatif Pelian Pemansang udah COVID-19 2030 PCDS 2030. Ko yang lebuh menjadi kursnya kena hari dua, KMKK nya tuai renggat baru hati nyadi mata ngau pemerintah lalu semua sidak nyadi ejen berguna nentu ke semua langgur pemansang di pejalai ngau betul serta merik pemayak ngagai rakyat. Tan Sri William Mawan ti megak penyanding penemu Premier Sarawak Industri Pemakai Komuniti ngau pemansang kandang menua Madah Baru, bala tuai TBC Integriti cukup guna dikena nempak komuniti ti lantang ngau bergempung. Ia minta bala KMKK terusnya dicuntuh ngagai komuniti serta ngerebaikan nilai integriti berenggat komuniti sidampu. Sama datai Sapit Menteri Berupis Premier Sarawak Integriti Ombudsman Dato' Dr. Juanda Jaya. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban begulai enggau aku Esna Nala. Sebelum ngujungka berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media UKAS nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube ungkup berita pemadu baru di Sarawak. Ngujungka Buletin UKAS enggau meda pengawa bejadika Sumes 2025 Zon Selatan ti diatur di Gelanggang Pickleball MUSC Sarawak di Kuching kena Hari Dua. UKAS #SaluranInformasiRayat selamat ngalih hari.